Lefunga RD block bai khopjak Maikhor kami Kha Thansa Club ni twidulma bai madhyamik tei kuchung madhyamik pass khainai khorok chibano borom rijakha. Bwskangni salo jara rang puisa kwrwini bai pori manya rokno club ni bwkhaktwi Robi Charan Debbarma rang puisa bai twidulnai hwnwi kok rikha. Aro phai manjakha club ni secretary Santosh Debbarma, kamini borom gwnangrok, kuchuk beremo tongnai bolong berekni deputy director akosong. Onek kaham no tongo chwng khai. Onek kaham no tongo, onek, onek motivate khaikha omo program. Bwswk rok mark rok man? Ang khai 76% maro. Bo rwngnogo pori tongmani? Eklavya. Eklavya. Je tini nwng oro jeta Kha Thansa Club bai jeta songchamani program, Madhyamik pass tei 12 pass, oborokno rwgwi norok tini borom yapharmani. Tabuk kami amchai rogo kwbangma kephek manwi bai lam hamya himjak, hoite ba kwbangma chini sikla rok kubulwi tola kalai tongmani. Obono rwgwi rok tamo sana muchung nini club ni bwkhaktwi rogo? Belai hambai, bishes khai chini media no. Tamoni hinba tini 75tomo borso chini sadinota divos ni salo chini Maikhor para Kha Thansa Club ni wngwi chwng tini kaisa mo kaisa panda songchamani. Sei pandani bisingo jemon nwng samani, ei je message jinis je phekjak manwi hwnmani durbaggo. Tamoni bagwi hinba chini somajo mo kaisa kolongko, mo kaisa andar digi somajno twlang thangma hai wng tongkha. Abono no chwng rigwi, oboni hoite mukti, oboni hoite katina bagwi chwng o je chini Kha Thansa Club, obono rigwi no samung khai tongo. Ebong chwngni Kha Thansa ni torof theke chini message tongnai, obono tongnai chwng kok sanani je tabukni je o je drugs, je addicting tongnai rok, bishes khai chini sikla ni bisingo nukjak kha. O sikla chini somajni kaisa merudondo, kaisa bisima. O je bisima se jeswk bai tongkha khai, bahai khe somaj banchinai, bahai khe dopha banchinai. Aboni bagwi chwng tini oboni bisingtwi kok kwcharmung chwng kwcharnai, takhukrok jotto borokrok obono hoite mukti nana nangnai, obono hoite chwng katina nangnai. Aboni bagwi ei je drugs, ei je somaj, ei je sikla, chini je next generation chwng uddhar wngnani bagwi, bishes khai je tabuk students tai youth, je siklarok, borno chwng onurodh khainai, chwng koinai, obo hai lama hamya, obo hai dophani kolongko, obo hai mwnakni lama, obo hai kunu somoi phano thangyaui kaham ni dige chwng uansuk laiwi, omo hai bwskango twrwk twrwk chwng aguma hwnkhe belai belai kheno chanai, obo hai chwng uansugo. Bwskang salogo kamini lukurni chwrai khonai rokni bagwi tamo rok uansukjak tong nokni club ni theke rok? He, abo to ekdom nwng swngmani proshno belai kaham wngkha, je swngmung belai kaham khe swngkha. Chini Kha Thansa Club Maikhorparani torof theke obo haini bagwi chwng step bar bar, bar bar, bar bar chwng nakha. Ebong chwng obo hai je step nawi chwng kisudin.